Joto no phoing kaham, hambai, joto no hambai ri ou. Tini yo Isor ni bung bai khe ye, tini bo February ni sal, poila sal wo Isor ni kautma thaiha thainoi nrao joto takhu khorang ni thing yo ang sa ni choung ou. Ang khe Breiphang para khathoinai bthaoh ni Life Deacon Mohanlal Molsoi sei. Ang khe deacon ongmo bosi saisa bosi rzaskuh borsi kurtham bosi chaihma wo nching yo ongbi ye, akhe bosi saisinoi bosi chibroima wo khe Life Deacon ang mai ha. Tini jora wo bosi saisinoi bosi kholpheh kehama ni jora wo tini yo pho Isor asirbad rimo mai ye, tini yo Isor ni kauthai kthar deing yo sakhi ong ye, nrao joto ni thing yo sakhouh nai ni baoh panda ong bahcha ye tong ou. Are ong pho ang le mnusu kaya rung ya sei, Isor ni kauthai kthar se chini sahka wo phola ni ada ongba ye, je gothi mising jora wo ang nrao joto takhu phu rong di thing yo ang Isor ni kautma no ang sa ni choung ou. Are khe tini yo le Isor ni kauthai kthar jila bai chung hahma khe, Beram ruhnai kaham le ang sei, hingmo ni kauthai, Jehiskel dori ha ni boi kthar ni bsong songkholpheh chibroima, mtang khebu tang chidouhma no ang pore nai. Ang kmanai rao no rtuh nai, akhe lama kro ye thanngnai rao no pherao ri ye tuibi nai. Ang yakoung bai no khaphung nai, phaing kroi rao no phaing ri nai, akhe bsaoh kaham bai kraoh rao no khe ang mruh tong nai. Ang brao no naimol thihma bai nai ye chári nai. Are khe jang tre chung pore phi nai khe, Chubagra Isor le bodei sa ou, Nai di, O aini bera bthu rao, nrao ni khe ye le bera bai, bera tla bai poinjoa no sainai sei. Nrao no chorathai kaham wo chárimo bai nrao ong yag ya de? Tre chorathai yo kadole ye kapheih ye cháma yama khe ye, akhe toi kruh kaham no nung ye ong yag ya de? Tre de karbu yagmo, karbu hoih ye, are khe de aini bera raoba nrao kadole hoihmo sam no de chá yag nai, akhe nrao karbu hoihmo toi no de nung yag nai? Tangkholma wo chung pore phi nai, are ong mi, Chubagra Isor le brao no bodei sa ou, Nai di, ang saohkute se bera bsaoh kaham bai bera kram no sai nai, tma hing khe, nung raihyaha no dumsuh dumkhlai hoih ou, akhe bugrung rao bai khaikhlai ye hoih ou, brao joto no saih dei khe ye hoih ya ha ni. Ang aini bera bthu no drao nai, brao tre le being soihmo manoi le ong ya, akhe ang bera bai bera ni bsing yo bichar khe nai, bichar khe nai. Ro wo chung are khna ou, tini yo chung bera ni kautma deing yo chini khathoinai bthaoh Khristo ni thing yo chung bamo bai khe ye, Khristo ni thing yo chung kose lanai joto chung le bini bera bthu rao dei akol kchang bai tongmung kaham wo rtuhnai rao, Khristo ni yapaikha no chung ruhphreh ye hingnai rao ong ba ye. Abo mai ya takhu rao phuro tini yo chung bo taoh kauthai kthar wo chung pore lai bo dei, bung le sa ou, Ang se bera mruhnai kaham le. Are ong bai chini bera mruhnai bagraha le salporti se chini baoh panda wo bung chung no mruh ye tong ou. Boro wo kholphehnaima wo khe aini thing saktei phil ye drao di. Jesuh ha thaohmo ni brouh, are hing ou. Tma ong mi, ang se Isor, tre le kroi, are hing sa ou. Are ong bai sristi ni bagra Isor chung joto si ou. Tini yo chung chini rangma bo saohma nang wo chung no drao toingnaima pho, chini Chubagra Isor bung daing phuh Ebi bai Adam no bung sristi khe phuh nching yo, bini soito bai chini sahka wo bung Isor kau rimo dei khe ye, rangma nang phola nang khe ye ongnang si thou. Abo hing yamo dei khe no takhu rao bkhu rao tini yo chung sabo sorjang thing yo Isor ni kau ri yamo bini soito bai khe ye, tini yo chini bsaoh wo thanng tongnaima bo rangma bo chini phola joto bahaing thoi pho, Isor ni yakpai, Isor ni rimo kau se. Abo ong bai ye chini gboi mani Isor, bung samo dei ang se Isor gboi Isor le, are hing ye chini joto ni bagra Isor le chung no sa ou. Abo ong bai ye takhu rao bkhu rao, phai di bung tre saphi ou, Isaia duariha ni boi kthar song 63 song 5 ni mtang tang 4 wo, ang salha salha yak wa ye se naisoh ye tong ou. Ang pheh ye thanngnai brouh rao no, are ong khe brao ni choungmo ruh wo lama kro ye thanngnai rao no, ang brao no salporti brephuh wo pherao phai nai hing ye ang le naisi ye tong ou. Are ong bai ye takhu rao bkhu rao nai di, Isor ni kauthai kthar dei yo, chini Chubagra Isor le, daing phuh Isaia duariha ni boi kthar wo bodei khe si yagmo dei no, tini yo pho chini baoh panda wo salporti, horporti, Chubagra Isor le bini bsa rao no naisao ye se bung no yak wa ye biphuh phai nai bsa rao ba, biphuh pherao phai nai hing ye bung naisao ye tong ou. Abo dei khe takhu rao bkhu rao, Jeremia duariha ni boi kthar wo, bsong song 8 ni mtang tang 6 ni tang 7, tang 6 bai tang 7 wo nuh ou. Dao ktorma rao pho se bini pheraomo jora le si ou, are hing ou. Akhe tauthu nawoi boka rao pho brao ni phai jora le pao ya. Himba aini brouh rao le Kchusoyang ni kau ain no le si ya. Bo Isor ni kauthai kthar wo chung no tre siramo chung nuh ou. Blong ni tongmung torjang rao dei yo pho chung nuhmo dei. Boro khe Israel gusti rao thing yo Isor ni kau rimo ni kautma rao se. Israel ni bongso rao pap khe mi ni baoh ye, taingphuh Mousi bai brao no Phoron raja ni yak ni sleing ni tuikhouh ye tuibi yag ye, haphai banchi yo brao klái tong phuh wo, Mousi bung Isor bai khe thanng ye malai ni hing ye prarthana khelai tong phuh wo se. Nai di, arphuh Israel ni gusti rao le brao ni khaphang pherao ye, pap ni lama ye brao hing thanngmo ni kau, abo chung khna ou. Abo le tma hing khe, Baal mtai no se brao taoh ye, brao pusalaipai ya se, Isor ni birudde khe brao samung tanglai ye thanngmo ni baoh ye, Isor bo kau rao no bung sa ou. Israel gusti rao pap ong baoh ye, brao no blong ni taumung taurjang bai khe brao no sui yag ou. Abo dei khe takhu rao bkhu rao tini yo bo kauthai kthar rao dei yo no chung joto Christian hing ye khathoinai btho Khristo ni yaphai kho no ruhnai rao, aboro le bo chini kauthai kthar bai chung simo dei khe ye chung pho no si yag nai nang ou. Je jon brouh pap khe ye chung pherao naima chini samung se, chini tangkromo, chini tangderamo rao pho chung kose Isor ni thing yo se khoma se nai chini nangmo so se. Are bo no sa ou, blong ni taumung taurjang rao le brao ni pherao jora no brao pao ya. Himba brouh rao le Kchusoyang ni ain no le si ya. Kchusoyang bung bodei khe samo no, Kchusoyang ni thing yo pherao phaimo ni baoh panda wo chini purthimbi ni mnusu joto rao se chung no mruh tongnaiha chini Isor no chung sisouh ya. Nani khathoimo ni samung no thir khe tui yag nai ni baoh panda wo, aro chung Bible wo chung pore khe nuh ou. Are mai ye takhu rao bkhu rao being bai chung no sing ya sing khe Khristo ni mulma no chung si yag naima nang ou. Abo no chung sakhouh ye being no khnari nai nang ou. Are mai ye takhu rao bkhu rao, 1 Korinth wo chung Korinth kanoima ni bsong song 18 wo mai se ya. Aro le khathoi ya rao ni baoh panda wo le kros ni moilo no le brao le si ya. Hing khe khathoinai rao ni baoh panda wo le, abo le phola ni jila bai tre phaing mai yag naima se. Are hing ye Isor ni kauthai kthar bai chung no se ou. Are bai bono takhu rao bkhu rao bari khakchang ha. Tini bo sari, sal kaham wo Isor ni mmung bai khe ye ang no pho Isor ni kauthai kthar dei yo thaiha thai ni sakhouh man ba panda somoi jo kaham mai ye. Tini nang joto takhu bkhu rao ni thing bo kautma no ang sakhouh mai mi. Aini sak keha wo pho ang bari khe ye khakchang ye ma tong ou. Are bai buskang somoi rao wo chung tre somoi jo maiphi khe, bodei kheno chung kautma sakhouh le nai. Nrao joto ni thing yo ang ma sa ha. Khakchang ha Isor bini kauthai kthar chung thaiha thai ni salaimo. Chini joto ni sahka wo srabo ri ni ongthou prarthona khe nai. Hallelujah, chung ri nai ha Probhu Isor. Nini uaingsouhmo nini hiyangmo bai khe ye Apa. Taklai bo bosi saisinai bosi kholpheh kehama. Apa Isor, nougkha talnaima ni salkra sal wo, tini phuaing sal jora wo Probhu Isor nini uaingsouh hiyangmo dei khe ye, aini sahka wo pho Apa Isor no aing ri le, thalu rao ri ye, Probhu nini mmung wo sakhi ong ye nini kauthai kthar, je mai mising jora pho Probhu sakhi ong ye bahcha ye samani jo kaham ri mi. Skang thero Probhu nung no khakchangmo yaphai ou. Abo dei kheno Apa Isor tini chini khathoinai bsa rao ni sahka wo Probhu chung phaing kroi, phaing kaya ong tongnai rao ni sahka wo pho Probhu, nung se Chubagra Isor, je zaga wo nung le bol tongnai Mpha Isor, nuh ya zaga wo sasaoh no hoih ye tongnaiha. Are bai Apa Isor, o Isor ni Isor, nung le tuikhouhnaiha se, are bai ye Probhu, tini chini Bru jati, Apa Isor chung nung no khathoima, Apa Isor phaing kroi ong tongnai rao ni sahka pho mondoli kho wo pho, Probhu Isor, nung se joto ni sahka wo nini Phola Kthar bai no kau sa ye, Probhu chung pho chini jati ksu ong tong pho, Apa Isor nini mmung wo chung pho bahcha mai nai, being no nai ye, being no nuh ye, chung pho yasku pare ye bahchalai mai nai Probhu. Are bai Apa Isor nung chung no yak ta bera di. Probhu chini jati yo pho Apa Isor nung tuikhouhnai Mpha Isor ongphai ye, Probhu, tini bo jora wo Apa Isor nung no ma saing ja. Chini buskang sal kaham chung no riphai di. Nini khupor kaham ni kautma rao no pho Probhu chini jati yo bo tre kplouhsa mai nai. Nung se joto ni sahka wo nini Phola bai khe kau saphai di hing ye, chung no tuikhouhnaiha Bsala Jisu Khristo ni mmung bai bo prarthona nini thing saing ha. Amen. Khakchang ha.